Rojbaş Kürdistan, Rojbaş her çarperçe Kürdistan, Başur, Bakur, Rojalat, Rojava. Rojbaş geli tamaşavan heja bres. Em cardine bi bernamekî nû li hemberê we ne. Em êndî roja çarşemê pêşemê bibêjin Rojbaş ji Rojbaş gelê Kürdistan, Rojbaş Kürdistan em bêjin. Îro jî bername destpêkê da em di dîrokê da çi biye em nav hevra temaşe bikin. Kerem. هزار و 781 کرسی کاپرگالا روژیا هفتم اورانوس هاته ودیتن. 1921 منگوله چین سرخوبونا خو اعلان کرد. 1909 دسپیکا سرهلدانا گلن سربینو چیزرابوتانه. 1991 باجارین آکری زاخو باردارش این باشور کردستانه جال یگل و هاتن آزاد کرن. 1992 ارزینگانی ارتجک مزنا یا 6.8 رودا. در انجام و کراسته دا 653 کس جانا خوش دستان و 3805 کس جی بریندار بون. 1995 مامۆستای زانینگەها بلند دکتۆر ساڵح هەورەمی لە باژارێ هەولێرێت ئەنجاما سوکاستێکیدا ژیانە خۆش دەستا. Gelî temaşavan hêja me gotibû Rojbaş ve tevara. Ana jî mêvanê me hene berî ku em mêvanê xwe bidin naskirin. Em ê bi kulamekî dest bi bernama xwe bikin îro. Niha mêvanê me dengbêjê me mamoste marûf bi meraye yek jî nivîskarê me hêja ciwan Sadat Ulugan marine û xêr hatin ser çavaratin. Gerek sağ ve merhaba spas. Berî ku em baxifin mamoste em kulamekî işte godar bikin paş em dest bername bikin. دلالو برانو راب بلرجه واردا دلی مربنی دبونو لانی سیلک جسیلی سنجری جواردا گرکتی نوادلو جرگی مدنوادلو جرگی مداد زوری الشواج بیر بکن زارینا کالو پیرادنگی توپانو تانگا سیر بکی گلو ظلما ویگاوری لخیرینا زارو قابلیر گلو توفانا جزیرا بوتا حتانی صاحب مملدار دنیای حیاب چبلی من نگرن دانین آخا سار دا سری من ندن اورتا دکی لید کبریابو دلو لو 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 دلالو برانو راب جوارد زیج تیرا گدی بومنولانی تیرا تیرک بازم آیخ دکرم لسروار تو گم گمه گلو لحضر و فارقین لنسیبینی رنگین ویسبنگی گلو بنیر باجاری جزیره لبدن سرادی هار بکر دکرم جوارد دیوان فروچنگ پروازم آیخ هلا راب شیر بکجه واردا دنگی توپانو تانگا قیرینی کالو پیرازارینی زارو کوه سبنگی گلو بنیر لطوفانا لجزیرا بوتا گلو راب بنیر نالی ناقیز خورتر بنی خانیا هلا شیر بکی گلو لظلما وی قابری اب بنیر دنیا میں زدک کرولال گلو کسنا بیج وان ظالم آجبه ولاتی چد خوازم دلو لو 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 برانو راب بس بجازد
هلو المني هاي فلي اخ جيفار ذاكر كثير سرك زمان مداد شود نولاني قالوا جانا ترادو بخلك حنا الرام بنرقوتني كم باب بيرو بيشي من اجبري ضد بيجن روم خاين روما خاين ولاتي مداي بردوي توبان وتانغا سير بكل قيريني قالوا بيرال دنگي زاريني زاروكا توفان جزيرة بوتافي سبنگي بنير مبانا خداي زاريني اكتاج تربا ملاي جزيري النوح في خمبر قالوا جي فاردا في سبنگي مبانا خداي نالين كتي يا ابو برجام وبلاو آخر بابا فرمانه برانو فرمانه از چه بکن دنیا کی خرابم تیدانه هيفيا ما هيش خالق رب عالمي بلكي آقرق بفي دنياي بكذا أبشوذ قلوا وأربان زيم لأوب وألي رأبي أبو ساعت خوش مامسته Sağ ol, spas. سپاس دکم مامسته ما کلامت دست برنامه خواه کر ام به مامسته سادات لوگانجی لسر جیانوی کن هنکی بحثا خوب کجمرا Sağ ol, spas. Spas, Sağ ol, hoş. peki hoş buldum usta. Gerek sağ ol. Denge de hakikaten şey. Yani az sala hazır nasıl haşti upinca gündeki cevazı dayıku. Aslında geliye zidan hatiye yani herim erdişiydi bece. Zartiyam lur derbas bu. Lur mektep kan yekem. Tabii bak hamuzarın kurda dememe dest bekir me Türkiye nizanı bu. Yani me Kurdizan bu zamanı dayıki. İşte kuçavalıca dar ser koka kuşindi be. Piştivi ya emlamı seravi bu ser betir az bejim diroka kurd bu. Lütfen sistema Türkiye dizani kumerovnu kara her tiştvi demeyem bejim bukuyni yani vay kavi wan kanuni wan. İşte ve şartı hene Beli beli. İşte İşte kundan şartı. gittin yani. Mesela hav bölüm yani beşindin cürbecür min evkırın ceribandın ve her tam emlam ser diroki bu. Yani ez bejim dirok çava ne diroka mı bejin ev yani diroka betir diroka kurdi ve diroka devki. Min mixabın zamanı Türkiye, üniversitem zamanı Türkiye xwan. Ve zamanı Türkiye perspektif da peşiyame ku mirov dikare çava zamanı ki hava bike çava vacera dugudun Türkoloji. Jar damaz şum yani min bu vakti xwan mu az zamanı ra şekli hizmet makum. Diploma lazım. Ev rebazi danışanı, rebazi zaman nasiye çavanın, rebazi vejeyi çavanın. Yani megum mirov dikare bana bu vejeyi kurdu zamanı kurdici bicerbiye. و مورا دست بکر و zaten yekem Portugal خوشی من ور dema Konya'yı mı kant zamanı Türkiye. Konya'yı Selçuklu. Selçuklu böyle. Ur se Portugal nüvesin u Portukek ser geliye zilan bu yamne yekem ama. U Portugal dönüşü ser Kurdin Konya'yı bu. Yani emri verin vur Kurdin Konya'yı. Var mesela Kurde Konya. Jiber kuyro Rojev Kurde Konya ne brastici لجیهانجی روزه کرده قونیانه تشتک سایه تشتکی بالام دکشنه مامسته مرقته و نویسکاری و لیکولینری و مثلا دیروکی مثلا بره داد تشتک سهاب یعنی ت yani ezbejin izbavu kala da tiştek say kesin kuy karit kin malbate da de jiyanamı da ha günde koyas şey mezun bu le mezun bu yani jiber konkuja geldiği zilan revi bunu hatun bizim her malbatı çand hab mabunem yani herkes kısmı geldiği zilan hatun kuştu iş hamuca akraba bun yani evi nasin hebun rovin hebun tekli on devleti pir duri hebun yani devleti pir aciz bu gündeki husab yani bizim de Kurdiyeti bu an rehebu
و هر تیم بحث مسئله بری دکرن بحث شری گلید آقیم بیشن بحث گلی زیلان دکرن یعنی ایجار و دمی نفشه کی نو سال نوتی دادم هم زاروک و نفشه کی گنده موان را دوگتای موان را دوگتن خورد مرا دوگتن زاروک نفشه کی پر باشه و گنده ما آخشره yani burada yakem az bizim Murat hebu şehit Murat yakem evi gotem da qad biram naşa rojeki maliki rmıştı bu kam hemerenek basa dirok yapıyor bu emrata ser dirok ya işte bir profesyonel miçu yani bu vakti yusagu herkes vaki Murat ama bu teşvik bu teşvik bu destek o ya duyemji bisa hevali dincer hebu اوی جی گوتم دا گو که تی سوزی که بدیم تی بخونی yani bir beşi bukuyna. Her tışkat bir amlaç. Yani bizim dirokamı da o şey jiyanam da o hiç ne yani o ki reç hiç ne. Men de speaker o ne gidendrim rov da heye. Yani o saçı bu. mesela Türkiye kun lekolina vidkin tadi henek tiştek magot ve şartı hene zor teditin zor merv yani dibine. Muçavat gizleman dibin lekolina giçavat keseri. Ama usta diroka kurdi ne hatiye nüvisandın hakikaten yani bizim beli hatiye nüvisandın Türkiye'nin baş edibin kurdan nüviskarin kurdu merv mafyan. O ne ki yani vana nüvisiyeli diroka bir çend Portugal'a bakır yani binay nüvisandın. Yani bizim diroka 1000 sala betur gere çend hazar Portuk server nüvisandın ki hamu civi tjib ki hamu em bizim van deman tjib ki zede ne hatiye xebetandın İca mesela evat işte balam nakş yani yeki koyun bizim mejarek xebeti be evaz zede bala bidin nakş yani mejarek ne hatta xebetandın ne isani o ki hizmet eci bile ucu var azani yani o işte bir tarihi derbixi Devi merv arşiva bu karbine yek merv peyvab keve yani peybek merv hakikaten de be pırji mesela dema Konya'yı mehen Portukin Ahmedi Khani'yem bejin deskhat emberime deskhistik قد بیرام ناچه از کرد بگم دسته درجه کم از چوم پرتوخانه زنینگه من روزنامه این بریدن هریم و اکثر کردا کاچه هیه و جمهوریت وانی برنده من کمالیستان 1930 جا بهتر و کرد و کزل و جبوی وان اونا امریکی بو نو هات بن امریکای و کردستان وصل دیدن koloni kolu ev yani jibay ona süpürge bu kurdi ve kızıl derili dedik yani bu anlamda mrovan djun mrovan dukhun yani hakikaten o nüvesi bir sözcüğe ne veydi mi? Rojname Türkada. Jar baba kebu doçente kebu yani baba faşist bu yani faşist ki o kuş. Roje gotem got harote biraz çıt xebtim go eser yani rast mı gotem go eser serdan agrid xebtim. Bu jene ki kete arşivin Türkada zane tükiş kişan malbatı nizamçı falan. Ben ki dur dej bahsa fikir. Ya bu men bir sal avul beybek bu mutşek bir hisyan izleme ki de camiye de Bodrum'a ve camiye de hani bir sebep ihtimal ekmezin yan Kurdi bu yan Farsi bu. Bodrum'da yani Bodrum'da. Evet. Ve cevap yok diyorsa bu yani az bir şey hakikaten havamı nehat yani. Vasbeyi ketim. Hakikaten hem çünkü burada ciddi yani. Az burası pırtıştağıtım ki hın ser Kurdan deskhat hebun, Portuk hebun benet kirin yani bak Grede'den da bütün Bodrum'a tsekini. Yani ne inzari, nahvcek ve rekhabtandın yani. Dve gelen ne inzari. Mantışta dikin. Yekişi Beyva Kurd da arşivin Türkada her tüm Kurt nüvesine. Kurt. Tamam be esnacara dövüşme xandevan hoca dövüşüm dema kuvun ve Beyva Kurt dubine peyv keven. Da arşiva ve indeksi arşiva hene. Firisti wan hene. Uya duyemji ve es evek ve heke دستخط امبری از بیشتر دم عثمانی دم سلجوکی دا ودید که لهمبری خانه یا زمان بنویسه زمانی که نناسه یعنی فارسی پیپ کرد. Yani beterci Farsice bنویسه پیپ کرد. Bu sayani abone ki rebazi evi bu. Lekuliner. Yani lekuliner evi bu. Yani. Mesela mamsta tediyem havrajman jberi az diprsım en davi ve Portukek derxiste Portukeki davi derkete nezda Liservi ve lekoliner kikir az bu şahid meselej bukun çün nek ciyagariyan un ketne Portukhana mesela wana
izin dedin ama vakti bunu rahat karın mı kemle Portukhane wan li Fransa mesela işte güsa Yani Fransa'yı demek ki ha ama he mesela kutuydu zanige ki doktorant bebi teza doktorayı bilmesi tu bak akademisyen te ev kırın ev mafi tehet bu kebi hamu arşivan evi mafi dedin mi lidvit çipi geri ev mühime mesela dişi vakti şu men Nantes ev bajari Fransa memuri nur dugotan libir tenem bejin wana herhalde 20 sal 25 sal belki zedetir Rojava jitev Suriye ev kırna yani idare kırna dibin nevkas Fransa'da. Suriye'den Fransa'da mı Evet, 25 sal tahminen şey bu sadım ya. Dugu 4000 şey na 5-6 tır belge tenise Rojavan hayana. Dibir bu memnun karın tekin yani. Ka 5 tır belge kağıt böylece çıkasa. Milyon. demek gelek nefis kırna gelek lekonin kırna wana hamil liji ki top kırna Beli devletin dadger az bejim yani destildar betir çı gırtına yani hafızavan heye o arşiv hafızavan ser herkesi düşünür mesela teda rasatın ser Osman Sebri bigra hatta ser Hacı Ağa İruçiye vira قهوه رنشته قهوه خوریه درکتی فرانکسی را سر پیا 5 دقیقه خبر ده ورا ساعت نهرینه و درکتی چیه باشه هر دکش تعقیب کردن میجی وان وقتی دنهری سیخوری وان هبنا علی ترکی وانا روز به روز نویسینه جوانا شاندن hayvan her çeşit bir şekilde icar doğurda herkes basavi bakım az basa bir Portekadavi Gadawi Hilmi Beg'in bir şey Hilmi Beg nayzaninci yani evi bahset ki mesela bejin Mehmet Bayrakçı'nın evada bahset ki Mehmet Bayrakçı mesela lekolini gelek hortun yani serviye ki hem Çanda Kurdi hem bu yerin Kurdistan'ı bunun nane Kurdi nizam gelek işte bu savanajı baldık şinin ev Portekatej yani goravi ku lekolina ku tekrar bu beriya koyet çabı ki menek ahaftı bu brasti gelek Bala mervedik şimdi ez varım tamaşavanı meci ve Portekabistin bukayının jber ku bu yerin Kurdistan'ı buna em Cenezva bişopinin Cenezva bizanbın ev bu me başlar em bahsa Portekab ku mamsta esine ki bezvrim sar mamsta maruf piştiyle bahset ki eski onun nere pişti mamsta ez dixwazim em nava xwe xeberdin cana tijmera behst ki ez dixwazim belkî te gelek cara televîzyonda da jî gotibem mesela xwe û deng bêjî zaroktiya te û deng bêjî ez dixwazim tu car dine bibêjî ji ber ciwanê me îro ku mînak bigirin û bi rastî jî evî karê qedîm e ji bo min deng bêjî karek qedîm e yani pîroz e ji berê de jî ez belkî deng bêjî nikarim zêde bistirim yani dengê min ne ev sewtekê min e wisa tune ama ez dixwazim li ser wê yekê hinekî behsa xwe bikî behsa dengbêjiyê bikî yani em çawa dikarin dengbêjiyê bikin temelekî yani temel ji bo me ama ji bo ciwanê me ji bo pêşerojê em çawa dikarin bêlin ku bê dengbêjî nikaribin hunerê bikin yani. Doktor Sedat nate tiştekani zaman ev gotini Kurdayı beri bin diroka Kurda tarika Kurda yani jiddereki de nayi garti nati gartini işte diroka Kurda çı hati nüvisandın çı qay ev kırın yan şavutandır yan jiber mıksını ciya ve şartını cümle tönüne mi sayıyorsun? Yani boy tego khorti Kurda civani Kurda nairo hem denirin bahazara kesi diroka Kurda dixwaze li ser bisekine û nas bide naskirinê binivîsîn tê kitaba hezara Kurdî me xortî me ciwanî me hene yek jî Doktor Sedat mesela eva ji kê dertê girtin ji dengbêja tê girtin ji sıra nav sırayên dengbêja de gerî tarîka Kurda derbas bûyî xortî me eger bixwazin dîroka xwe nas bikin bixwazin di dîrokê da çi çêbî çi bûyî kî çi kirî
ای پر تشتا دکارن جد دنگویج اجسران دنگویج درخینه جگوتنی مزن انسان روش بیزانه بونه عالمی مزن بونه یعنی کسی که دیروکا خواه حتی نا کردانی به قیدی هاتی ایروژی دکارن و دیروکا خواه به دنیای باوکی yani zinde و بنویس و خواندن دکارن به دنیای بدن فهم کرنی به 1000 سالی در باس بیده جاد سری کردم خورد ما جوانی ما اگر yani دخوازن وک ناوی خواه کملگا خواه به دنیای بدن قبول کرنی راستی دنگبیجی دا پر تشتی که خورتی ما جی بگرن هنه یعنی دا خوزا ما اوه موزیک زمانی ویه که هر رنگی موزیکی هی هر رنگی سرانی هی هر رنگی هنری هی لی دنگبیجی ثملی هری بهیز و قوت دناو چاندا کرده او دل سر اساسی ام بین ناسنامه کرده ناسکرنا کرده هبونا کرده کیملگا کرده دنگ بیجی نا ام دخوازن جوانی ما خورتی ما زیده تر از باورم آنا گله کی دخوازی و سهنی جی حتی جارنا تو انیورسا دا لگله کی دورا yani kare ki me sahay ser deng beji serevi çencar em için nav xorti xoy xandevan da Avrupa'da az barım bekile her deveri dünya jici xorti meli dukhunun dukhazın deng beji nas bakın yani kudari bakın naz bakın ve hivi jwani xorti xatkin em jwan serketin xazın jibo doktor jiyaz gelek spas kim yani na emzanın geleki ثابت دلی که گر دخوازم به تاریخ خود دیرو که خود کردنه جوان سر کردنی دخوازم دکتر تزی خواست سر دنگ بجی چکریه بره سر دنگ بجی خباتی هن از بارم چون بسا اون ناز بکنم جارن تی باید زنان تی ما مثلا تگوت ام دچنه انیورسیتا جبو کنفرانسا گازی متکن سرویه که هم آگاهی دنوان مثلا زیده konferans dibe yani belki teşvik ekibe ama ez dibe mesela civanın ku dikarbin kulama bejin wan kulama şirove bikin zede nine yani İro mesela kulama vek modernizet kin dixabtinin jasti xadar dixinin perskerekin usay çedbin o navaroka kulameji valatkin yani şahsiyeti unsa hene jberijim ez dibejim yani bu peşeroji eğer civan dikaribin rastiya dengbêjî mesela tu cimata dengbêj amazin bûyî tu hatî cîkî weke Awropa jî hê jî maruf it yani hê jî dengbêj deram Paris'e de jiyan dikim ama mesela ciwanê me tê nevan dera demek şûn da te dinerî alaka xwe endî ne bi çanda xwe maye ne bi zimanê xwe maye ne bi jiyanê maye yani ez ber wî dibêjim ji bo me Rastî tu mînekekî gelek balkêşî serwiyekî tiştê ku tu bibêjî ji bo me pir mühim in yani ez dixwazim mesela tenek behsa cimeta xwe bikî civata bikî mesela kesên ku tu wan ra te dengbêjî kir ê ku xuşxura mînak digirî ez dixwazim wana hem jî temaşevanê me bibîsin farqîn yani rastî wisa em îro di nava rojevekî gelekî ew tane yani rojeva xwe tu jî me ew serwan tişta jî hinekî yani wisa me derbas bim ser dengbêjî û ew ê behsa wan jî bikin serî da vê bername te pîroz dikim serketin xwazim ez jî mamste ew gavê dosyakî me heye piştî dosya me em dosya xwe bidin piştî dosyayê mamste ji me ra qala dengbêjiyê û و کی شخورا مینا گرتیه بکیجا دنگبیجی را کلام گوتیه بحثایب که نه هاونو دوسیا ما گوتن راست به مروف تالته چاوین دریا خلیل سریا
مامسته ما گوتنا روزی جی بیست ما گوتا چاویل دریا خالی سریا ایش اشبه کو چاویل منال دریا و هم چه بکن دنگ بیجی جبو مچیه تماشاوان را جگوتو بود دست بکن هم دخوازن تبحثا دنگ بیجی کتابان را هین کر یعنی کتا هین کرن آن تشخورا مینا گرد کینه جوات وان چا بون و چا دنگ بیجید کر و پشتی تاتی به داره تا چما درش دنگ بیجی بر نداد تا دنگ بیجی بردام کر بر باز فرق انت اگو چاوی دریا خالی سریا گوتنه پیشیه گوتنه مامسته پیشیه. پیشیه موسا گوتنه و سایز دبین دبی کس بگوشتی بردران اشتیر ناخ او جالی خوارنی و اوی دایوش گوتنی مزنانه یعنی گرینگ بوی جواکی بگمان اگر مرف چاوی مرف جمرف تیر نبه جمرف تیر نبه مرف دی هر تشتی که بنابه دل مرف به مرف گرم نبه از او ساعت فکرم وک دنگ بیجه که هنرمنده که اگر که از جی حاتمه ولاتی لی حاتم دنیای از وی داره قبول نکم بچم دناو ملت که دنی ببم فیلوزوفه که جی زمانی خواه کلتورا خواه چاندا خواه ملتی خواه جدید بکم لگوری مبخواه والایی بگو من و فایده‌ای بگی başka ملتی دنی ناگی ملتی کسین تا دنه جدا لازمه ام بری خواه مثل از کردک گندی من باوی من دیا من جیلیاتم دنیای خواهی بوی رنگی بوی آوای از آنی شاندم دنیا از این داری قبول بکم یعنی یکی دنی نه زمانی که دایم از این زمانی خواه جی خلکی جی خواه از زمانی خلکی شیرین تر ببینم باوی خواه باوی من و باوی من دیا من aynı گندی من aynı جیان من چه به aynı لازمه ام بری مرف یعنی خواه جی وکی اوالی خواه بزامه اوالی ما چوا ایرو ام دنیرن دولت اروپایی دا جی ام دنیرن ولا ام لترکیه جی دنیرن ام لگلی که ملاتا دنیرن را دبن دبی از دبی اجي نبيجم اجي نبيم اجي وكتام اجي انسان مروف لا تشاوى توي اجي ازم لا يعني دبي مرف خوا بجنبك خوا قايل بزماني خوا بكولتورا خوا مالي وصاي از دبيجم ليه او برساتها داگو کیجان دنگ بیجی تو دنگ بیجو جوات مامسته مثلا جوات دا تکیجا زده گودار کرد کسین سر تاثیر آخو کرد کسین تشخورا مینا گرد گله کی دو جواکی دا زارفیام دا از بوم 10 سالی تشتی من سار جواک شوپان مزکر جیان گله کسی آنها دلی مدا هن yaşlı, Rusbi, ihtiyar, gelek kesen. من جگوتن ایوان گلکی الهام دگرد حز دگر صحبت اکی جی کی خوش مزنه کی روسپی کی توی جمعت دا بحثا دیروکا درباس بوی چیروکا بکرا شوالاتی مده حتی از حاتم اوروپایی جی او جی الی حاتم دنیای yani zamanı gidini tüne o zamanı kadar ahir. Cevaki var musabun gelek hoş bu. Kurdi. Geleki kesi ki ahaftini ve bir ziyade lemin hoş dahat az hind bin tesir avan da mehane. Rusbi, mela. Em ben gelek kesi bu le dengbeş. Ji zarfti amda mçavat dez mişkijan. Em ben devest pır من ظاهر گدار دکر رسو گدار دکر شاکر تمامی دنگ بیش حتی جارنا ما ام بین
رادیو اریوانی مگودارد که رادیو بغدادی من رادیو اوی گودارد کردن اوانا کسالی تاثیر دنگ بیجا زاروتی هم دا گلی که سر میچه و آر رسو پر سر میچه بی تاثیر اوی از برکت بن باندورا پر سار رسو دا ناف سرانی دا درباز دا باید برکت بن تاثیر اوی امسته بری طبق دینی مسئله هم کلامه که دنش گودار بکن کلامه که رسو هم شته گودار بکن رسو اره که کرم که اکرام رسو نه کی جام بجمن یا رضای خالد سوارا ببیجه کی جاد بجه برای نه اره مامست جبو بیرانی نوان گوتیه yani kurama rıza resuj gutiye. هل رسو لا رضا گز به قربان ازش مناتر رابو مچوم مشیده لو الهبو میواجن ابا مقام رسوی رضا گز مناتر چوم شوکی مشیده لهبو میواجن لا لو لا رضا پریشان ربنا در آب بشاباوی کرولی دنوا همو کسی دا کم شو بلیه نولانی کلیل قالنا و جالو قلانو سیبائن یا ربی تو پاشا کی مزنی پر عادلی تو دوسیا باوی کرولی جهبر حکمات دریه پریشانی در کره گرونه اویس ملازرا پالک چیب گلیم یالی لبیا جلو لسر لبا جمع جلو اهلا ارزا لا رضا کزیل برات رابو به چوم موشن ظالم شبو چه قومی لو چه جریاه رضا کز به قربانش برات چوم شوکا موشه ویسبان ظالم شبو چه قومی لو چه جریاه لو قدر رضا پریشان ربنا در آبن بالا خدایم کبارا شبیبو فرقه گسکری حکمات لدریق دیوانا بابی کروگ لیجلو الهم جبیاه لقاعدك جلس بايا مدين سر من دو حوا ودر خد قاضي جور دارين سر شوقا پریشان پریشان چوگا خود خود کو ببو کذب رضا اکی لو دیگر یا بو لو ارزا های لا رضا ازش منات جمع موشی لو سردکانه رضا که بیز منات حاتم شبکا موشی لو سردکانه لو ارزا لبرگی آگری کلیتی که به مارا فیری که موشه کامل کشیش نوردین کاغذ اکشان پی بابای کرولی بدی آنین داره خبرک هاتی قاسمیت به رضا نخوش را کری جلو نخوش خانه حالا راب بلن مبارک خدا اگلا لبک یاگری کله دیکم مارا فیرگی موشه کابر کشیش نور دینه
ولم بارا خدا ابتز یا واگیز ما باوی کروغ لیه لو اشعر بردانه لو ارزام ساعت خوش مامسته دنگ دنیم مامسته براستی جی یعنی سر مسئله دنگ بیجی حتی شبکه بیجی شواز گودارد کم یعنی تشتکی منوسته و نظام بلکه دنگ بیجی نبیجم اما دنگ بیجی گله گودارد کم او Yani İşte gibi lazım az bu saat fikrim. Belki herkese ki dedi nehrandına ki vihayı, herkese ki haskarına ki vihayı. Yani dengbej lazımın begudar kırın. Begudar kırın mer jiyana kurda, hebuna kurda, kültüra kurda, zamanı kurdi, çanda kurdi mevdiya. Dengbeji da dibine yek şey az bavarım gelek horti me na az mezed kim ser dengbejit sekin yani et sekin hani gelek hani ana hani lekimin lekim gelek onji kudar nakin yani dengbeji zede yani müzik ki ben denit khazın kudar bakın müzik nüjen teze tabi مامسته برا نوجن گودار بکن برا نوجن جی گودار بکن که بزن بن نوجنی ج کمن شوپیت اگر کمن شوپیت تنه بت لی خود دنه که نوجنی درباست به اما کمن شوپیت دمینه توی بردام دک یعنی دنگ بجی 1000 سال جهره و بجی یعنی اما تشته نوجنی demek şunda mesela kesin zane farkın kije kulam gotiye demek şuna درباست به اما دنگ بجی وقت تدبیجی چنگی دیروک اکته دهه او دیروک جی به 1000 سالان ده چه یعنی هم دنگ بجی گودارد کن بویرن کل کردستان بونه 400 سال برجی ده چی یعنی ان بویره کو مرفت زنه دروش عبد عدل حسون نازی یعنی ماموزین و هر وکیدن هم همی دستان کردی جی جور فرده بین یعنی جوان هند fark tişteki dengbeji nüjeni yani dengbeji bira nüjen mikir. O sadı be. Yani İro da Avrupa'dan ha evet kime şaşey nehrandını kime hem hünermend zede yani مقوز boy خود بیجم سریدا ام زیده نزانن هنرم قدیم اوه لی اف هنرم می اف ام بخوانه اف صورتی می اف هبونا می ولاتی می کیم لگا می دنگ بیجی ادنا به دنگ بیجی ام نکارن دنگ بیجی بدن gel hem bejen nüjem beken yani dalim müzikal da nüjem ki iru dünya peş geldi emcid zalim. موزیکال نوجن بکه ما مستله نواروکاوی والا نکه اشخاص مسئله لوی داری مسئله اونا ایرو سرانی تین گوتنی نواروک تیدا تونن اجی دبینم ولی اوی دبی او بخواجی دبینه و سرانی دا تشتیکی تونه لید دنگویجی دا گلک تشتهی زمان هنر تاریخ دیروک ایش حسکرن زانبون معقولی پیش خستم گل دنگویجی دا ایلید نصران نوجن دا تونش خواه ایرو میزه که با 30 ساله دا اروپایی دا او سرانی دنگویجی من ندی وان پرسی دنگویجی دا سرانی ایرو دا درواز دبن نابن اقواز به هزار سران آتنو بود فرقین دوستی میدن جهیه مثلا دنگ بجی کوره دوره یعنی کوره بسا تو کلمان گلی تماشاوانان نه دوستی که میدن جهیه امان اجی پرتوکا خواه روژه باید دنه ناز کرن که کرم Լեյքոլին Ռունովսկար Սեդատ Ուլուգանանդը բրտուկա խոյավ նավի միր էկտի աբիտ դիսեդա Սարդամա Ավդալխան Լեյքոլին գրիե Լիգոր Լեյքոլինե դժմն դեմակո էրշի Քուրդիստան էբգրա դվե դեսպեկի միր էկտի աբիտ դիսեվը խստաբան կոնտրոլախո Ժիբերկո բիտ դիս դերիե Քուրդիստանի բո դդիրոկ աբիտ դիսեդա Մալբատա Շերեֆխանյան դեուրա Ավդալխանջի վեկի Սարդամա Զերինյա միր էկտի աբիտ դիսե տեզանին Avdalxan da demek Kurt'ta bacar ekodinabera du imparatorun cihani da Osman u Sefebi damabu bu qadaşaran kırbu qonaqa şaristaniye Sedat Ulugana da beje
Di dîroka Kurdistanê de bi sedan rêvebirin ji aliyê siyasî, aborî û leşkerî ve serkefteyene ku haya me ji wan çênebiye. Li dijî dîroka fermî mirov dibîne ku di sed sala hevdan dal Kurdistanê mîrên muqtedir hene ku wan rengê xwe dane dîroka Kurdistanê. Bêguman Evdelxanê mîrê Bitlisê jî yek ji wan mîran e. Sedat Ulugana salên di navbera 1618 û 1664 serdema Evdelxan ku wekî serdema zêrîn pênaset dike. Weşanên nûbaharê ev pirtûka giranbiha çap kiriye. Hûn dikarin pirtûka bi navê Mîrektiya Bitlisê ji nûbaharê peyda bikin. Gelî temaşevana me Pirtûka xwedana nasîn me got bû mamoste Sedat Ulugana nivîskarê Pirtûkê bû ew jî mêvanê me ye em dixwazin li ser Pirtûkê hinek tişt bêjî naveroka Pirtûkê çima Mîrektiya Bedlîsê sedemê duê çaxê da dibin ya dema şerefxana da ew ka zêrîn hûn dibêjin yani qonaxa herî bilind yani ya zêrîn jiyane çima halê me vê dawiyê bîne. Yani daha Kurdistan dema Osmaniye'nda hükmü Osmaniye vek teorik yani vek teorik bin desti yani bin İmparatoriye Osmaniye'da bu le pratikte de hakikaten hükmü Osmaniye urtune bu Kurd bunu yani. Bê hükm bûne li derê Kurd bûne. Hükmü Osmaniye Kurdistan'ı tune bu. Seciya bu. Gela Diyarbakır'ı, gela Erzurum'u, gela Van'ı. Hepsi gel Karakul'in Van. Ye Osmaniye. Ye Osmaniye bu. Vek Karakul bunu yani. Vek dönem bejin 10 kilometre kujik Karakul'a yani gela Van'ı derbi ki hatta berbi Tımar'e biçiyor. Yani cem bejin berbi Westland'e biçiyor. Hükmü yutune bu. 10 kilometre. Yani ev dever hamu mirektin kurdum. Mahmud Bazdic dibece bu mirektiya Bitlisê dibe dema Osmaniye Kingê ku karar bigirtana êrişê Kurdistanê bikin dibe pêşî mirektiya Bitlisê xistana. Yani mirektiya Bitlisê wê demê deriyê Kurdistanê biye. Şerefxan mirovekî edîb biye, zana biye. Yani ku ji ber ku Îranê wê demê du qonax ji bo xwendinê hebûn. Yek İstanbul ya dinci Tebriz digotin yani bin eva yani du hüküm bu yani dönmecin Safevi bunu Osmani bu. İşte eva bir siyaseta Fars perverde bu. Zane bu, Pirtûkanavi he bu. O tenemecin şehirde kavi ne bu yani belki siyaset etiş kavi bu. Bu şekilde bağlam kışandı yani eser Mirektiya Bitlisê xebit. Servêjê lêkolînî kir tu çû ku derê? Berim ez betir ew xebitîm arşiva Osmanî Türkiye Arşiv Osmanlı dibêjin Başbakanlık Osman Arşiv dibêjin betir ez xebitîm. Arşivên beşartê ku digotin. Ew gerçi van salê dawî da hinek vekirin. Berê girtî bû yani. Çünkü evana lêkolînê ku Kurdistanê kirine mesela ser ew ki em dizanin ku bi hezaran stran û kulam tomar kiribûn biribûn Enqerê ama girtin yani hemî naverokê wan yani müzikê wan man ser wan gotinê dinê nivîsande tiştekî wisa çünkü ana jî mesela em nagîjine wan kulaman wan stranan ê ku Kurdistanê top kiribûn yani komar kiribûn. Bi ser wî ez dibêjim ez van demê salên dawî arşivê xwe vekire Tirkiye ji bo ku millet keva arşiva bibîne. Yani o arşivana betir evun mesela deftera da girtine vak hükmek bu miran ra şandına bu Paşa Osmanlı şandı yani vaka nüvisên wan tarih diroknasî wan nüvisîne yani. Mesela hüküm ji Kurdanra nüvisîn şandına mesela gotine Kurda wan mecburin betir mirên Bitlisê wan gela wanê her tim tamir bikin. Mesela gela wanê cikî çawana mesela gela wanê 10 sala carekî deprem şeydi be gel xiradı be o 10 sala carekî acem yani acem em dibêjin ji bo İraniya wê demê Türkmenan da Farsîn ku Azerî da axivîn yani betir ji bo wan 10 sala carekî wana êrişî wanê kir wana wan dişêland. Bele ijar perskirêka tamirkirina gela wanê her tim di navbera mirên Bitlisê û Qereqola wanê yani gela wanê da Paşa gela wanê da her tim ye problem her tim ji bo wî şer kirine. Yani gel ama 10 sala carek hat xerab ye car çêkirine yani. Belî her tim em 10 sala carek yan acem hatiye xira kiriye ve toparan zerzelê zerzelê xira kiriye. Ijar mesela Pirtûka ser Evdelxan çima Evdelxan balam kişan Evdelxan yekem car dibêje wana divê li vir ev der Kurdistanê
Yani o Mehmet Çaremin de bejin padişahı Osmanlı jera hükme gidişine de biraz halife cihana hamu dünya İslam'e mi? Tücü de ben hükmeme de hükümet eki. Ben Statü hükmümü deydim. beli statü bittiyse statü mirin kurdan hükümet bu. Yani çava bu Osmanlı'nın karı bulur baş berhe bıkıra. Devlet Osmanlı'nın karı bu memuri xubişanda vur. Ne karı bu karış bir yani. Tane de şerriyle hem beri Farisan'da yani Acaman'da mecbur bunun eleşker amıdın Devlet Osmanlı. Tek ev bu. Avdalkan Cerrah mektubu ki Cerrah satışına da ve Kürdistan'a ve ava hespin Osmanlı'ya abi ben ahun. Evder Kürdistan'a da yani bak yani cidden la tabi hev nekindir yani bak Arabiyan şey bak Rumeli falan da gotun yani bejin Sır Bulgar. Mevak wana hasab nek bir Kürdistan'a da ve hükmü Osmanlı yani hesbi Osmanlı'ya ve abi ben ahun. Lütevay Kürdistan'ı yan herem. Dana Bitlis de herima ki Kürdistan'ı. Mirektiya bitti sıra. Yani ya tevaya Kürdistan'ı dikari bu ben mayetavi da bu. Dana ben mayetavi çawa ez bebejim. Mesela dur وی دمه 25 هم میرکتیم کرد هبون جوان چند حق پر مزن بون مثلا بتلیس مزن بو او بهیز بو yani جزیر بهیز بو هکاری بهیز بو آمدی بهیز بو ایجا میرکتیم پچو کشی بن پرگالا وان دا بون Niye Osmanlı? نه بن پرگالا وان میره مزن مثلا بیش devdora bitse kişiler میرکتیا ساسونی هبو یا شیروان هبو هیزان هبو حزو هبو Bozduq beşer. Bozduq xare. Ev hamu dibin bandora Avdarxan da bune. Hamu zavayı nüvi bune. Van her evaç hamu zavayı nüvi bune yani. Evet. Dınava da akrabati cebiye. Devdora Cülemer geçti. Nehri mesela mire evi, mire Westan, o mire Mükse. Evnaj her tim dibin bandora mire evi da bune. Cülemer geçti bune. Hekkari de beşer. Herimin dündi savak ittifak heybiyeti navanda. Ya tabii nakuki wanji fırbune yani Osmanlı her tim nakuki miriyem kurd hemberi wanji bu karaniye. O hayaja erişi Avdarxan dikin ku 1655 anda Bitlis'e talan dikin. Yani Avdarxan'dır ve dravet çeçeyin mutki nagrin. جا خزینه‌وی تالان دکن و ج پرتوکانه‌وی 20,000 پرتوک در خنده. 20,000. اولیا چربی واسط کرد و 1000 پرتوکین کردی، 1000 پرتوکین فارسی در کرد. و دوی اسکرین عثمانی نیوزاویجی او بوند و ساروج آده شواره یعنی چری دیش. دوی وانه پرتوک همو شوتاندن، yani هنک شوتاندن، هنک شاندن، هنک هم پرتوکان رسم هبوند و وانه دستا çekim. Resim hebun böyle. Yekem de Portukanavı da ev derketten çizimin laşen mirovan derketten yani o çizimin kuçağı vasiyetke tahmin kim yin Da Vinci'ne. Ve demi hay Osmanlı petemi hay Avdarxan peheviye. Çıma mesela ev taverniyer heye digeruki Fransızı ama bitisira derbas ve wan salalan derbas ve ihtimal mezin yan Avdarxan'a yan jikurevi Bedirxan'a yani. Bedrettin Xan'a hardgaya ke ve mire bitse olsa meraklı bu emdama ki vur derbas bir gazimet kır jime Portuk xast. Kabari ya da Portukana Portugal bedinme. Tşegdin net xast ve xalat. Ne? O de jime Portuk kırtın. Jar bitiş ver ku qonak bu ve seri re bu. Dev Riyakubiçya evi Riyakubiçya İran'ı vurda derbastı bu. Her tane tüccara Portugal nustandına Kırına yani sipariş tane mesela. Yani ki derbas bir gotet Türkiye ve da Çehe. Türkiye ve da çetişten ev mesela Avdarxan go. Taybetici Portuk. Böyle Avdarxan go robot çiçek kırmak böyle saat şey kırın. Tişten juda çiçek. Merak bir meraklı diye. Tişten o hap balayı kişan. Ben mecbur zir balayı ne kişan. Tişten balayı ne kişan. Hem biz vurasal mesela Portugal mamisle. Geli tamaşavanın dosya ki meydini heye لسر تندرستی ka kerem kin em havra tamaşa kin dosya. Merhaba jwere, ez Doktor Salih Alar, doktora ürolojiye min. Ez îro li ser nexweşiya prostatê bi we biaxivim. Prostat ka çi ye, nexweşiyê çi ne, em çawa tedavî dikin, ez ê li ser wan biaxivim.
Prostat organik çavayı vek çav, vek dil, vek mide dehundre laşe insanda heye dibini elve de reve bidin dibini kiski mize de kanala mize de orta organa prostate derbastı be. Ka ev nekhoşiya prostate çi çen hep nekhoşiyi yani. Mesela se hep nekhoşiyi de peyvin, se hep nekhoşiyi yani. İltihaba prostate, mezimbuna prostate, kansera prostate. İro em zedetir ser mezimbuna prostate me be peyvin. Ka mezimbuna prostate çiye bir çahavi derdik eve oli. Em çerdekin çava tedavidekin çava luan nekhoşana dinerin. Em teşhisa xwe be çahavi livana dikin. Ev nekhoşiya prostatê zêdetir piştî 5 salî 6 salî derdik ev meydanê. Bi çi havî ew nexweş tên cem e em ji wanar dibêjin şikayetê sistema uriner A binî. Bi Tirkiyê dibên alt uriner sistem semptomu. Em bi wan şikayetan nexweş tên cem e. Ka ev nexweşî ev şikayet çi ne? Zêdetir ev nexweş ji wexta tên dibin em pir derdikevin mîzê. و ام دبیجن ام من کی زیادتر سخشمیش دبن ام نکارن خو بگرن بشوی ام دو سه جارا سه چهار جارا شیار دبن وقتا ام میزا خو دکن میزا خو ما کم ته هندک ته o dibin وقتا میزا خو دکن بجار کی دختمه پشتی میزا خو دکن جی دهندردم میز زیادتر دمینه ka vana vakta tenceme em çava derin ceman em dibin em çer bikin ka teşhisa xwe em çava li ser wan bedin berebere em wan godar dikin ka şikayetê ve kengî çi ye ji kengî dest pê kiriye nexweşiyê din heyê tune em li wana dinerin dawîkê jî em wan muayene dikin vakta em wan muayene dikin em wan dirêj dikin li zikê wan dinerin li genitala wana derve dinerin dawîkê jî ji bo nexweşiya prostatê muayene a ferz rektal tûşê dibêjin em bi tilîka xwe li maqata wan ka prostata wan eşkê mezin nerme em wêya dinerin vêya tişkî pir giring e piştî wan em çer dikin em jêr dibêjin IPSS skora prostata skora şikayetê prostata form heye ka ev puana ve çukas puana ve hey goruya em tedaviya xwe çawa bikin em wiya çêdikin dawî kêjî em li laboratuvara wan dinerin em xûn ji wan digirin li ûrekratinê dinerin ûrekratin ji bo çi giring e ji bo hem nexweşiya gurçika hem jî nexweşiya urîner çi hebise bereberê em li wiya dinerin tahlîla mîzê çêdikin ka ev dihundirê mîzê de xûn heye protein heye ka nexweşiya şekir tişkî heye tune iltihab heye em li wana dinerin o dawîkê jî tahlîla xûnî dîsê jêr dibêjin PSA prostat spesifik antijen em li wêya dinerin evê prostat spesifik antijen di nexweşiyê prostatê de zêde dibe zêdetir di kanserê zêde dibe di mezimbûnê zêde nabe em li wêya dinerin dawîkê jî em fehsa üroflometre em dibêjin ka ev mîza xwe bi çi qas holê çêdike çi qasî çêdike hijîna wê çi qas e piştî mîza xwe dike grafîkek derdikeve di hundirê em bi ultrasonê lê dinerin çi qas mîz li hundir dimîne em li wêya dinerin vêya ji bo nexweşiya prostatê giring em ferz em vê üroflometrî çêdikin dawîkê jî em bi ultrasonê li gurçika û li prostatê dinerin ka mezimbûna wan çi qas e di gurçika tişkî heyê tune xên jî prostatê ev van şikayetena çi sebep dibe di ultrasonê wana derdikeve em li wana dinerin piştî me vana çêkir me nexweşiya prostatê got ev nexweşiya prostatê ye mezimbûn heye kalîta jiyanê kêm dike em ê vêya tedavî bikin tedaviya wê em bi çi havî çêdikin bi sê havî em çêdikin bereberê em ilaç didinê ya jî em taxîb dikin tişkî nadine hem lê jêr dibêjin bisekinin û bibînin ya jî em ilaç didinê ya jî em ameliyat bi cerrahî çêdikin
Vakta em bisekinin bibinin çavaldığının em bu takip dikin 3 meha 6 meha salıcarki em nekhoşa bağ dikin em dise wan tiştana jwan dipirsin ka were devam diki ya em ilaç bedin te em bu nekhoşa behevre karar dedin. Na eğer ev skora veya semptom zede ise o şikayeti nekhoşa hangi zede ise em ilaç dedin. Meki em ilaç dedin. Jerdvejin alfa bloker. Em tedaviye xo çava dikin, em tedaviye xo bi sê havî dikin, ya em bisekini bibîne, ya jî tedaviya ilacı, ya jî asisi ya jî tedaviya cerrahi, em ameliyat dikin. Em tedaviya ilacı çi dikin, jê devletir jê dibin alfa bloker, fosfodiesterase inhibitörü, o alfa kolinerjik. Gor şikayeti nekhoş envan ilacada dedi. Eğer nekhoş bir van ilacına başladı, envan ilacına devam dikin. Sal ki 2 sala, yana 5 sala devam dikin. Her sale car ki 2 sale car ki emdisi de nekhoşe xwe baxwe dikin. Ka çok azide bu çok kim bu em nuana dinerin. A bir van ilacına baş nebise em nekhoşe xwe bir cerrahiye tedavi dikin. Ev cerrahi jî bi du hawi ya vekiri ya bi jî girti. Nekhoşa prostatı pişti 5 sale pir giringe. Eğer ki şikayeti ve mutlaka gerek herin doktoru ürolojiye pişti 5 sale car ki herin em jwer jir jiyanek be nekhoşi peşkeş dikin. Gelî temaşavana me dosya xwe temaşe kir ji bo tenduristiyê lazim in dibe ku meriv tenduristiya xwe xwedî derkeve we gote jî li ser vê nexweşînê 5 salî derbas be jî gerek te biçî doktor xwe nîşan bidî ji bo ku çareserî ji te re çêbibe. Mamoste tilser dengbêjî xebitî bû yani xebatekî te wisa bû em dixwazin te hinekî behsayê bikî piştî te jî ku bibe mamoste kulamekî bêje. Elbette xebatê min ser çîrokên kulamên deng bêje. Çîrokên kulamayan. Evet. Yani ama demek o yani kalimvani kirida ji ber ku alîk ve ez mamosta maruf hem hev tamam dikin. Yani deng bêjî bêtir. Lomamın her du îro mêvanin ya. Tiştek bisaj. Böyle hem dîrok hem edebiyat e. Deng bêj şair e. De başya ve cebrxana wî dîrok e. Ji dîrokê emlak distîne. Ew balam pirkişan hêja ku mamosta behsa wê kir, behsa çê kulama bavê Koroğlî got Rıza Bek. Rıza Xalit. Niha ev pir tiştekî pir mühim e. Mesela Rızayê Xalit 1990 jiyanak destaya. Yani ihtimaleke pir mezin jarî biye yani jardanê. Kuştuna yani. Wekî suîkast e. Jar navi hinek wê demê de bêjin derbas biye. Muş wê demê pir ew e. Tirkî dibêjin qayniyan kazan. Yani muş cihê Tevlihev biye yani. Tevlihev biye yani wekî. Cihê bûyeran biye. Rızayê Xalit çend cara digirin berdidin û paşê Rıza gazî dikine rojekî dibin dişe mûşê digirin. Li rojekî nişkê ve radikin nexweşxanê. û nexweşxanê de jî emir bicih tîne û yani wefat dike dimre. Yani mirineke ew e tenê di çavkaniya tenê dengbêjiyê de derbas dibe. Divê derman danê. Mirnawî. Derman danê divê. Ijazî serçe çawa dînim serçe belgeyeke İngilîzî heye niha di arşîva Londrayê me dît. Konsolosê İngiltere'ye Bitlisê wê demê navî Safrastiyan biye. Mektubekî ji Stenbolê re dişîne di Büyükelçîlika evê re divê balyozxaneya mezin re ya dewleta xwe re divê mizgîniya me we re Rızayê Xalit ew cina yani jê re dibêjin ji pir hêrsa em bêjin Ewropaya pir riza hatiye. Divê Rızayê mizgîniya me re Rıza divê mir. Di nav êşê da mir divê yani. Ew navê ku jîr dixebitîne çi dibêje mesela te navekî bigote? Ji bo Rıza. Cenawir? Yani o sad dibêjin cinawir. Yani. Yani o dibêjin cinawir. Bu sad dibêjin Rıza ama Rıza hakikaten bu sabiye yani jî na yani Rıza çawaz bêjim ya 7 sal berî serok aşîrekî Kurd. Mijin aşîrekî wek Hesana pir mezin biye yani. Di wê herêmê de tu nikarî bi pîvanên îro binirxînî. Yani helbet tabii em bêjin zulm hat vekirin ew tiştekî cuda ye.
yani pivan iru em nikarin mesela ev bikin. Rıza dibêjin ya divê ji bo hineka em bêjin bêtir îdayên aliyên Ermeniya hene mesela ona ji bo Rıza dibêjin Rıza eşqiya ye tu aliyê Kurda dinêr divê Rıza qehreman e. Dîrok tişek wiha ne yani. Herkes balê xwe da kişin. Belli şimdi bu devleta Türk jî mesela hinek eşqiyane û nizam çine ji bo be em bêjin bo Şeyh Said Rûna bêjin. Rast. Şeyh Said Rıza. Ya ji bo hemî rûmetê Kurda ji xwe nêrinekî wan cida heye. Yani Belli. sistem wisa dinêrin. Em jî ji bo me rûmetin yani. Jar burada mesela ku divê di nav acî da divê nav êşê da mir divê. Tu hatî din herî ewa ihtimaleke pir mezin jehr danê û zaten dibêjin jehr berdana çizmî wî. Mesela dibêjin. Ji sê çar hevewî hene mesela kulama di sê cüreyî wî hene. Cüreya ku rewan dibêje cuda ye. Mesela em dibêjin Rızayê Xalit navê kuramî rewan dibêje bavê Koroğlî. أنا إجبي رضاي خير تنجس بهم علي أوي وأنا Du cüre dibêje. Ek Reşîdê Basu dibêje. Yek jî Kulama Sîsa Mecîd. Koroğlu ya. Koroğlî zaten Kurê Rıza bêge. ميرم خان جد بيجي Meyrem Xan dibêje Meyrem Xan jî dîsa bi şiklê rewanê dibêje. Radyoya rewanê dibêje. Radyo Êrîvanê dibêje. Mesela evna çi dibêjin? Wisa ber rewanê ji Meryem Xan girtiye. Mirk Meryem Xan. Na ihtimalek mezin Hezar Nesudun Nehan da wê herêmî Kurdên me Yezidî hene. İhtimalek mezin wana ev kulam gor xwe gotiye ew belkî forma kulamê herî ev benjî. Ya bavê Koroğlî. Ya nama çi bejî dedik yek kulamekî bi çar format hatiye gotin û herkes cuda gotiye. Ne divê ew dema teknolojî û ne internet û tiştek wisa li her derê hatiye gotin yani ev kulamê. تدي أو تبي مثلا ميرم خان تبي بردف كي دولة علي عثماني تشك وصل بيرزانا بيرزانا Ya Rıza binbaşı bir ya. Alayın Hamidiye de binbaşı bir ya. أري الرسول أوصل نابي شاكرو وصل نابي Got Hamidi alayın nesed pazdan da wedem yani. Nana hazır Beriyor. Alayın Hamidiye hazır haysudu notu düdüyadan tiya bakırın. Hayat şerî cihanı yekem ciheye. Yani alayın Hamidiye hevne naviyan da bu herin çenci Rıza'yı Xalit wedemi binbaşı bir ya. Yani de alayın Hamidiye alaya koyan bejin leşkeri devleti ne bir ya. Alayın Hamidiye aşirar Hasan'a sê çar alay ji wan derketine. Hoş gelek aşiran çekin. Yani tamam ya aşire gelek aşire. Heyderan. Lan da Kurdistan'ı bejin betir serhade aşirin kun alayın Hamidiye da ne bu ne tunana. تونن Tabii. Kişke buna. Yek alay dersin. Hinek aşir terinekle çarpınca aşir buna yek alayık dersin. Mesela Erdişe adam andı bejin adamı aşirini ne yani. Ji bu alayın Hamidiye aşirci mesela ava sosyoloji aşirci ku hertiye wedemi. Aşir buna yek. Mesela Sipkan, sê çarmılê din tên digijin Sipkan ku sevap kemin araya. Şekin. Ben Sivan avan da alayık çektim. Böyle mesela işte çoğum Rıza Bey xwendi bunda yani ji ber binbaşî ewa binbaşî danê Abdülmecid Bey مزني Sipkî عشيري كي جنبا xwendin nivîsandina wî jî çavbesîn tune bûn lê albayî bû. Ku Hüseyin Paşa belkî nikarbûna wê xwe binivîsiya lê tu general. Yani alayın Hamdi devleti Osmanlı ve demiş siyaseteke oha kardanî. Yani aşira bi wî newayê xebitan diye az bi rastî. Belê. Mazlê wan kî bejer gotiye me tekir amiral albay yüzbaşî binbaşî. Şura alayek çeke wisa pek bin yani. Böyle rast. Ew gavê ji Kurdistanê perşekinê wisa dest pêkirin yani pirsgirêkên navxwî meselên navxwî tego wisa çi dibe. Em kulamekî dengbêjî ji mamstek godan Ez ê serwê şekli bêje. bibêje wan wî Mesela girin. hin arayın jî hene mesela hin aşir jî hene nebûne neketine Hamidiye. Serxweman yani. Lê bêtir di him devlet Osmanî ra şer kirine. Hin caran jî bi devlet Osmanî ra ji ketine têkiliyê. Ew her aşir jî pir cuda ne yani pir balkêşin yek bişarî çeto pencinarî dibêjin. Aşira Mesela ewan Hemdî alayî da nînin, arayın Hemdî da nînin lê يعني مني اوش تكليو تبر دكتور تقول يعني سرحت اي زانم bəli. يعني اوصى لعلي ام بين ديار بكر ام بين علي حكاري وان درنا تنبوني يعني او علي Yani alayî hebûne ji wan lê ez kirim ew bêjim wê demê
yani sinor kuyet zani mamosta aliye emejin bismillah deşta bismillah bigre farkın teda kulp teda haya vere gevaşi vere baş kala ev herim asıl Kurdistan'a بله kalbi Kurdistan'a mesela bejin çiyeyin ev çiyeyin ali şırnakhi ona pır avun yani pır sapat bejin pır sapaman iro şer irodan beji ev iroda çiyeyin gringen pır gringen Kurdun evci Kurdun Libeli vur Asuri cihebun Süryani cihebun da pır kozmopolit ci vur vandara ve beter em bejin navend ev der bun ciyen değişti bun ciyan mesela bu demi Erdnigari Kurdistan cudaya İcamani serevi yeki dünci mesela pır balkeci Hacı Musa Beki xoyti خويتي yani mesela evci alayın hamidi danine le hem devleti ra hıncara hem bey devleti şarkı hem de hıncaracı devleti ra buna alikar هالجرج هنالك Elbette buna alikar. Ev bişari çeto. Efhardık mesela pır balkeşinde diroga Kurdistan da ciki cuda da girer. İjar ev kurama evi meçen jaraj basi kırıp kurama mirbeki. Tu mirbeki مسابق yazanı. دو جرى سرقون جيبي البارم جرى دجال روجاوا هذا الوفاة Musabek yekem jar ev mesela gulo tuzani kurama kur dengece suç dibece. بله Gulo drevine guloya fil yani vek Ermeni Kurdistan ألمانيا mutafillah filah gulaya filah drevine و 14 سالی بیا ویدمی و دربینه و ویدمی هرالده عمری بیجی پچوک بیه و باید زاویجی دوی مالی دا حقیقتا چایج باسید کن سرپی هاتین بلوجی هنه و نبیا ویجی و روژه پاریسی وفات کرد بیروکناسه که بناس بود Ya gulo. بله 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 آنها هیچ ترمیناسی بله. بود Evgavet kulama mirbek bejine. Eyusab. برای بسا اوی بکنم هیچ بسا Basa çirok ayıp kek. نه نه بسا چیروکه و یک جی بسا دگو دجارا سرگون مونه یک جی بوی گلوتی سرگون کرد بله سرگونی مدینه اوی دکن مدینه اید مدينة كن مدینه لورد به حجی روما جرو داشت حجی مسا بری یعنی کرد نکرم چونه حج کردستان ری بکه حتی بچه حج واری 3 سال در باستم Demem xira sürgüne bir hacı. بیا حجی حجي 20 سالال vurmaya ama. Bıra ne ben. 20 salal vurmaya sürgünye yani. بله Sürgünü tiştek zor yani. Tane evcina بله Seyyid Abdülkadir cişanına oynamaya. أوي شان Kore Şeyh Ubeydullah abi Hazar Hayştev yakında seri rakır. Jar belge Osmanlı azra satıma jiber germe ne karmına bimne çan jara firar kırna revine. Revine o Osmanlı sapey vakitna o Arap şandına mesela mejin dibejin aşirin Araba pey vandıkın çoğuli digirin Kürt çoğuli naznak Medine katı bravi kutabçı. Bir Fırar dikin van kafelen çol. Böyle böyle kafilin sey çarjara van kafilin o karşı çanjarı mektup nüset veya o az emj Zozanın Kurdistan'ı hatına bar mepirhine ki emir mahkum mebişinci ki döndü. Yani medisana için Kurdistan'ı bişinci ikinci yayıydı beşin. O zaman mektubun arasatma ya duyamcı 1925 da sürgün dikin lur firar dike. Drave Rojava çemala Hacı ağa lur ama vakti bu çayı herhalde 85 sali bir zatır aviye vur dibe zatura ve vefat ki. بله Ha mekberi vici Rojava'ya Hacı Musa Bey. روجاوا بله. جا کلام باوی میربگی تزانی سروانتی گوتن که دولت با میربگی کلام میربگی سر میرزا آقای گوتن میرزا باوی حاجی موسی بک. بابا حاجي مصطفى ولی میرزا باوی ویژی سرگون دکن دشینه استانبول 1805 دا. سه 1200 سال بری. دشینه استانبول دخل هندره گیمیا بری دگوتن کرک cezası. Kayık ada beri kayık beri o gemi ev ne bunu motor ne bunu bir desta. 10 sala vura bir cezayı dikişine. İşte kapının da ben Gazi dikne dve dadve dve mala valiye ve bitlise mütesellimi muşi xirabı bir bari mirbegi teklif kirin. بله Burada ben teklifi yapıyordum. Gazi dikne dve vara ben Gazi teklif yap tab nam bukun. Dişin tinen muşi dik. بله Böyle. Ya tabii kulamayı merhabeciyorum zaten. سرچاوه من سوزوی farkın dengbeji ve sivi gereki Başta zahmette çılmamıştı. برای تماشاوان جمع ببرن اجا هم اونجی یعنی راستی یک سرما جمع گرتی Darbas bilmemamıştı. لا بيرو دراب بشبابي مير بقيم زرابة كل القال تبيارا
أو مقام الرسول ميرون مشترى تقول كيف قرا ولا يبقى ربا لازم بسوزي شيخي ورا هاي ورا هاي ورا جاز هي سيرج مراجز ربنا مراجز ورا لا ميرو زمشترى تقول كيف قرا ولا يبقى بسوزي شيخي ورا خلام ناوي خلقي ببابي مير بقي مرا قلب خاين ببغدر كدر بابو كزم بابي مير بقي مجمالي شعر كرر بره بابي مير بقي مدن باجاري اسطنبول شودي دوری دراب داشته من آگیجی از ربان میر بگیم درباز کرنی سناقی بزو چار دوالی اجنبی درباز کرن نام نیارا ای وراجا ای وراجا سیرج مراجا ربنا مراجا ای وراجا امان ور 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 جميرو نمشترى قوى مبروم خبرها ممكن نجبر دارهم خاينه جمد خافين از دمرم لو وزن مين حيران دنيا بوش دنيا از ترسم بمرم لبابي مير بگی خانه بیانه لا بینو در بینو بشنبا بیر بگیم زرابه پبو کزیم کلیل گازو بزویه حنا روحي بلجي باردار كيرا بابي ملي بابي مير بگي مدهاتي دنگي بوري بابو كزم لال ملي راسي دهات بوري نادلو قاسو يا هاي وراجا هاي وراجا هاي وراجا هاي وراجا هاي وراجا لا كرو درو بالكنا قبل بابي مير بگي مديد هاتي بوري نادلو قاسو يا ناوي قرتنا بابي مير بگي مهاتما وعشيرة خويتي در راهوي قوي دشونقي بابي مير بگي القيد وكلام جانا خسانا دنو ابا عشيرة قزوبوكي خويتي را درباز نكرانا بنو ابا رويا هاي وراجاز ربنا مراجاز سيرا مراجاز ورمواي مواي باخا امان ورمان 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 وراجا حمير ومشترى ذقوة بقرة مبكية نجبر دارهم خاينة مدخوبين از دمر جام از ترسم بمرم داويات دنياي مرنا حيرو از بابي مير بگي خنبين لو ميرو تراب بديواني موشي بابو قاسم تسلمي بليسير ونشتم هبراشي والكرج حيران بخايني شاندنا بابي خليلي مجمال شاعر كرن كورونا باقي جبوكي عشيرة خذي را درباز كرن ميروز وقتي خذي تكتم قالوا خمانك خم خرابة وراجا هاي وراجا هاي وراجا هاي وراجا هاي وراجا لا كرو بالاردلابة عشرة خيدي را درباز كرين
حيلا شقا قيد زنجير سلطان عبد الحميد باشا هبو ما بهيسيا بابو كزم او قشبوي خاطر مالا ما چكرن حاضر كرن ورا يا اي ورا يا اي ورا يا ورا ما يا هوي ورا ما يا خاي امان ورا مول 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 ورا میرون امشرد گوش بریدا بگور رام بکرم خاینه وی مد خافینه یا خای او در بازبوی مقام رسول وان به کلمه داوی شاکر کن گلک سپاس بيجي مامستا دنگه تصابه مامستا سپاس مامستا مسئله قونیه چیه؟ مسئله سه حب پرتوکه تر سر قرنیه او کوچبریا کش کردستان چه بیه زیده هرما قونیه بی سرگنو کوچبری وان سدم چیه مامستا سری تلیکولین کریه Yani تگوتیش خو yani لوه داره دجین اما آسیمله نابن بزمانه خود داخل yani şey ku has karım vecim ده دبوکا وانجی وقتی دنهر دبوکا قونیایی دبوکا کردین آناتولیا نابین چند گونه نتی دبوک چند گونه یوناکی هنه اوناج علیه سرحده چونه سال داوی چونه وقتی سیاست ورست بیش و دمی چونه سال چونان چند سال ده بجم yani çavkaniye da bu ha der bası kurda da o Portugek Mısır şikari nüvesi bu 7 sala danzemin kurda 7 sala danzemin de yani hazar sedi da hazar sedi set hafte da ji او هریم ناز دکرن yani betir kurdin koç kiriye ki kurdin heriba sevazı kurdin herima sevazı çancara ajuktan ser Konya'yı u Konya zept kırna çünkü alikariya Selçuk'a çıkırna kurda o herim naz dikirn yani ihtimal ekmezin bejin set az şeriat sicili de bejin o defterin Osmaniye'nin berine hükmeyn qadiya hükmeyn şeriatı bu demi devlet Osmani az rast hatıma ku 1680'da kurdin Konya'yı dinavbera kurdan dinavbera Afyon Konya'yı da rebrine aşir hebuna aşiri kurdamına rebrine hayat çancara hazine ya Suriye yani Arabistan'ı ku her İstanbul'u dinavbera böyle ilgin division kazaya ki Konya'ya dinavbera Afyon Konya'da zbavarım Lower Bolvadin Vanjı division yani bu herimi beşi gırtına o şeylandına وقتی دمش شیلاندره جه عثمانی جیج والی اویرا والی کونیایی را حکم اکشاندیه گویی یان تیوان کردان بگیری خزینام جوان بستینی یان جی کسری تجترا لازم به یعنی تیواتی دبی کتود نشین از سری تجربیم یه کسری تجترا لازم به اویت برهه بکه خزینام همونتی برهه بکیتسا یان جی خلقی بستینی اوجد که بنا و خلقی و خلقی توپ کش خلقی توپ کن وای vergiye bulunduk. Yani Kürt 1600 davi 1600 yıldır hebune ve cihbuna wan yani embejin pişti arazi kanunnamesi de bejin 1655 da Abdülmecid Sultanı Osmani ve kanun eklerdi khaydi ve iskan bejin yekemcar ve aşiri di gere negerin cihde ben bicih bibin jberwi az bukarın birhat baci berhev bikim jwan leşkeran berhev bikim şu Kurdin urjitin Kurdin Konya'yı lur bicih dikin yani mesela Kurdin Konya'yı arşivler rast satmadı ve bahari için vakıçay koçer buna Zibistan'a için Binya Halabi Payız acı bahar acı nisab yani havin acı bedgarın teyin Konya'yı Binya Halabi jbeji o herima Azaz Bab Afrin o herim Kurd biye yani çiğ Kurda biye işte diyalekta devoka Kurdin Konya'yı ve herimizden her yeke mesela Kurdin beri Kurdin Konya'yı Kurdin Afrin'i pir rahat karın ve hemen evi avukun senktasa skis dibece o zamanası Avrupa'yı ve senktasa F ve aşırı Kurda A, B, C, D, E, U, F çetke de ya F evin yani vali fratı vali fratı ne ona zor beli ona aşırı vali fratı
آره بهتر نه من خبرتاندن یعنی از دما ور بو مثلا کوواره که وان هبو بیر نبون 20 ساله درد که روحات الله کم دبیجن اوی demek سروان نسی بو ایجار هر تم وانا جم بیجن حالا که خوش کردن گویا تشتی کو ام دزانن جمرات بیجن تشتی کو ام نزان جمرات بیجن وقتی او خبرات هاتن کردن و حقیقتا بالکش بو وقتی عشیری ور کوشبری ور ببون رشوان دبیجن خلکی دبیجن چند حبینه و مزن و گندین وان هنه هر تم یکی چولا کونیا دبیجن جرا zaten و hatta Atatürk dahi bahse Kürdat kerdi da dedi liyame cevap kند ve mesela mafya بدن Kürden Kürdistan mafin zaman önce mecim mafin politika بدن Kürden çoğla Konya işidi. Yani vakit 5 bahsecdik ya burada mesela. Atatürk bahsediyor. Böyle Kürden çoğla Konya'yı. Vakit İrozcar dövüşü ovali böyle çok. Çola Konya. Çoğla Konya'yı dövüşü. Ya o yüzden kısmı konuş proje bizim Kürden çoğla zaten. Hediye de emtin daviya bernama var. Böyle. Dem bu sad darbas mı muet tüm mamsta şu ve haberdan mecbur godar ki yani mesela dengbeci u dirok vakit ketna mı? Ama fasal bahar diye dibini belki bana persevan işte mamsta sadat mamsta. Beni. Nasıl? Evet. Hediye de emtin daviya bernama hoş belki demameci brastij çağ darbas bejizam bernama yekemine belki kemasime çevunem leburne xod xazın işte maşavana namuste mesela Markonya got da Portugalya ku destime dana ye gotiye dinava diro ki da Kurdin Konya ya diji gotiye ye Cezakiri Yılmaz Güney Civanın Cezakiri Koçberiya ya Konya ne Sürgünya ya Konya ta gotiye İroji hem dibinin tedi jinek Japonya Kurdin koçber evjib 100 salana lvedere dimine ama jibu azadiya gele Kurd jibu azadiya reberin gele Kurd digreva birçibune de bu eraji gelen kes digreva birçibune dane em lvedere ji wan slav dikin brasteji yani Japonya henek tişçe dibin demek ki yani Afga koçber bin Afgacı duri velat bin Haskariya Kürdistan'ı Haskariya velat hiç dilevan da sedemci Afgasal biyane biminin o asimler ne bemerir brastice evzo çünkü hem dibin nav 10 sala da hem Avrupa asimler dibin o خواهنده دکنه دکمن ناو سیستمی 400 سال اینه اونا لهمبر به سیستم عثمانی و سیستم داگرکر براستیجی زور اما ام کرد برخواد دنیانه ام تشتک گوسایه دیساجی جبو کن تبلی برنامه مبون ام سپاس کن جوا هر دیاراشی مستر سر چهارتن برنامه منا یکمین بود مجلس خواست hem destpekeki baş به میوانن خورا پک بین از بارم پیشتاجی و برنامه می خورتر در باس ببین باشتر در باس ببین گلی تماشاوان هجا به هفته ایروجی ام هاتنا داویا برنامه خو روزا کی دنیا ام جاردن به هفرابن ام داویا برنامه خو به قلیبا نمر محمد شیخو جبر کو نه و مه روزا مرنای بو ام ویج بیرتینن د شخصی و د حمی هنرمندین کرد یک رحمت کنمانجی بیرتن بجنا خال بروان تبینن ام جوارا دبیجن روش باش هر روزه و خوش و بختوار بمین خیر و خوشیه دا د برنامه که دنه دا ام جاردنه لهمبر اکرانه و بن بخاطر و بجاره